Samahan mo na ako, nahiya na tuloy ako. Ma'am Rian 18, happy 19th birthday, Bebe Carla. Thank you po. Kila Mamu po, kila Tita, kila Tita Mama Sel, Tita Beng, na naandyan lang po sa gilid-gilid. Thank you po. Tita Mama Sel Vlog, shout out Team Jomcar Manila and Tita Julie Santos, Tita Lisa Esteban, Tita Mel sa gift for Carla and Jomar. Yan, thank you so much po, Tita Mama Sel. And support din po natin si Tita Mama Sel Vlog. Salamat po. And then shout out po sa Team Jomcar Manila and sa mga titas po, kila Tita Julie Santos, kila Tita Lisa, kila Tita Mel. Salamat po. Sir Jason Albasan, thank you po sa Team Baby. Salamat po sa mga titas po sa Team Azure, Team Manila, Tita ako si Jen from Mosang Pinas. Yan po sa mga titas po sa Mosang Pinas. Thank you so much po. Happiest birthday, our favorite girl. Sana matupad lahat ng wishes mo. Andito lang kami, patuloy na maniniwala sa iyo, sa inyo hanggang dulo. Happy birthday, we love you. We love you. Bicol man good. Wala nakarinig. And thank you so much po, Tita ako si Jen from sa Team Mosang Pinas po. Salamat po sa mga titas. Thank you so much po. Yan, salamat po. Salamat po. Sino pa po? Tita Laura Shane, salamat po. Enjoy your big day, Carla. Sana nagustuhan mo ang gift namin sa'yo. From Tita Suzanne, Tita Madeline, Tita Leticia. Salamat po. Salamat po. Tita Laura Shane, thank you po sa mga tita. Salamat po. Si Kalinga Jomar, happy birthday po. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Salamat po. Yan po, kila Tita Naida Castro. Thank you po. Happy and blessed 19th birthday, Carla. We love you, Jomcar. Shout out Team Manila. Thank you so much po, Tita Naida Castro. And shout out po sa mga titas sa Team Manila. Salamat po. Salamat po sa pakulay, Tita Naida. Thank you po. Tita Connie. Salamat po, Tita Connie. Tita Connie Sanchez. Happy birthday, Carla. Thank you po always, Tita Connie. Sobra na po. Yan. Thank you po always sa support. Yan, sa mga binibigay nyo po sa amin, sa akin, simula po noon hanggang ngayon. Sobrang salamat po. Thank you po. Tita Norfine na Hajimula, shout out Bebe Carla, pretty happy birthday, we love you. Thank you so much po, Tita Norfine na Hajimula. Salamat po. Ma'am Sarah Maybuk, Team Diamond, happy birthday to our only angel. God bless you. Salamat po, Tita Sarah Maybuk. Shout out po sa lahat po ng members and admins po sa Team Diamond. Salamat po. Kay Tita Gem of USA. Salamat po, Tita Gem. Thank you so much po. Shout out po sa inyo. Tita Saint Ponce, salamat po. Ma'am Skyline 21, salamat po. May mga di pa po yata ako na shout out. Wait lang po. Ano pa po kaya ang dai ko na ano? Tita Juana Nim, salamat po. Happy birthday, pretty Carla. God bless. Thank you so much po. Salamat. Si Kasaaga, si Kayla Cortez, ikaini. Si Kayla. Si Buhangin Girl. Thank you sa pagpunta sa live ko po. Punta ka sa agabi. Sir Jason Albasan, salamat po at shout out po sa mga sponsor. At po nang bumabati. Ma'am
Dumogo, salamat po. Ma'am Rubilin Gadiana, salamat po. Ma'am Risa Cutie, salamat po sa pagbati. Thank you so much po. Tita Weng 27, Team Azure, salamat po. Tita Michelle de la Cruz, salamat po sa pagbati. Thank you so much po. Tita Nympha Fuerte, salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Ano pa po? Kay Kuya Starax TV, salamat po. Shout out po sa lahat ng naandito. Maraming salamat po. Thank you so much po sa pagpunta, Kuya Starax. Salamat po sa pagdalaw po sa aking live. Thank you po. Tita Lynn Bailun. Tigas. Tita Lynn Bailun, thank you so much po. Happy birthday, Bebe Carla. We love you. Thank you so much po, Tita Lynn Bailon. Salamat po sa pakulay. Thank you so much po. And then, kay Tita Jeng Maduro, salamat po. Happy birthday, Carla. God bless you. God bless you most. Tita from United Kingdom, London. Thank you so much po, Tita Jeng Maduro. Salamat po sa pakulay, Tita. God bless po. Tita, wait lang po. Tita Roselda, love you, bebe. Happy birthday. From Tita Leia Kaleka. Di mo na shout out ang palipad. Ay, hala. And thank you so much po kay Tita Leia Kaleka. Salamat po. Then, Tita Roselda, salamat po. Sobrang dami nyo po. Sobrang pong daming nagpapalipad. Salamat po. Sobrang dami pong nagbabati. Thank you so much po sa inyong lahat. Salamat po sa mga wishes. Sana po ay matupad po ang wish ninyo para sa akin. Thank you po. Ma'am Flor de Lisa Amoroso, happy birthday, Pretty Carla. Stay beautiful and may God bless you always. Thank you so much po. Ang hida pagbikulan ng tagas. Tita Flor de Lisa, salamat po sa pakulay, tita, sa pagbate. Thank you po. Tita Mayan, happy birthday, bebe. Stay humble and kind and polite. Overall, stay grounded. Always here to support you and your love, Papa Joms. I love you po. Love you po. Thank you po. Thank you po, Tita Mayan. Salamat po sa pakulay. Salamat po sa support. Salamat po sa pagbati. Thank you po. Tita Mama Sel, thank you po. Tita Luisa Isa, happy birthday, Carla. Thank you so much po, Tita Luisa Isa. Salamat po. Tita Esther, salamat po. Salamat po sa palipad, sa support, sa mga binibigay niyo po sa amin. Salamat po. Ma'am Daisy Melag, happy birthday, Carla. God bless from Finland. Salamat po, Ma'am Daisy. Thank you so much po. Ma'am Agapita de la Rosa, salamat po sa palipad. Salamat po. Ano pa po ang sa kuyang i-shout out? Lang po. Tita Marla 18, happy birthday, Carla Bells. Enjoy your birthday today. God bless you. Yan, salamat po. Tita Marla 18, thank you so much po sa pagbati. Salamat po. Ma'am Maulit 18, happy 19th birthday, Carla Bells. More blessings to come. We're here to support you and also sa Jomcar. Thank you so much po, Tita Maulit 18. Salamat po. Ma'am Lara Morales, salamat po. Thank you po sa pakulay. Salamat po. Ma'am Marisa Fronias Espinosa, salamat po sa pagbati. Thank you po. Si Kuya Jam, thank you po, Kuya Jam. Hello po, shout out po. Pasensya na po, hindi na muna po ako nakakapag-jacket po. Ibang, nakiki-shout out lang po ako sa ibang, sa ibang channel. Opo. Tawag niyan, hindi po ito yung account ko na nakalagin, nakikigamit lang po ako. Thank you po
Yan. Happy birthday, Carla. Pa-jacket naman po. Kuya Jam, salamat po sa pagbati. Then, thank you po sa pagpunta po sa aking live. Salamat po. Sino pa po ang di ko po na shout out? Ayan po. Sila Tita Chi, sila Tita Chi, sila Tita Ola. Salamat po, Tita, always. Thank you, T. Thank you, Tita. Love you, love you. Salamat po. Tita Jenny. Thank you so much po, Tita Jenny, ulit. Salamat po. Hindi ko na po alam kung anong sasabihin ko. Tito Andy, Tita Connie, salamat po. Kila Tita Leia Kaleka, kila Tita Karen, salamat po. Kila Ma'am Jo TV Official, Baby Carla, happy blessed birthday. Stay humble and beautiful. From Tita Kat Kat, Tita Joanna of Israel, we love you so much. Thank you so much po, Tita Jo TV Official. And then, shout out po sa mga titas, sa titas of Israel, kila Tita Kat Kat, kila Tita Joanna. Thank you po. Salamat po. Thank you so much po sa pakulay, Tita. Salamat po sa inyong pagbate. Thank you po. Ma'am Minita Corbo, salamat po sa pakulay. Happy 19th birthday. Stay humble, simple, kind-hearted. Enjoy your natal day with love. Salamat po. Nawaraan buhay. Thank you po. Thank you so much po sa inyong lahat. Kaya ko po itong itawid. Salamat po. Tita Norabel, salamat po. Sino pa po sa mga titas ang hindi ko? Yan. Ma'am Shiyang, Sis Susan Sulatan, salamat po. Shout out po, Ma'am Susan Sulatan, salamat po. Salamat po. Tita Beng, salamat po, Tita Beng. Sayang po, wala po kayo. Happy 19th birthday, Baby Carla. We love you both, Papa Jom. Salamat po. Yan po. Siyempre, yung nagpa-dinner po. Kailan ba gayon, ate? Kila Tita Kat sa Jomcar Family and Friends International. Salamat po kila Tita Kat, Tito Bong, kila Tita, kalimutan ko na naman. Kila Tita, Diyos ko po, nakalimutan ko talaga. Sino nga po yun? Kila Tita Olive po, thank you so much po. Sila po yung advance celebration po. Kagabi po ba yun? Yung sa Samgyup. Thank you so much po. Salamat po kila Tita Kat. I love you, Tita. Alam ko pong naandyan po kayo. Salamat po. Solid Kalingap VR. Mega love shoutout Miss Yang TV. Thank you so much. Salamat po. Ma'am Jenny, Sir Andy, and Ma'am Leia Kaleka, and to all members of Team USA and Australia. Mega love shoutout po. At salamat sa pagmamahal nyo kay Carla. Yan. Thank you so much po, Sir Jason. From Sir Jason. Thank you so much po. Kila Tita Jenny, Tito Andy, kila Tita Connie, kila Tita Leia Kaleka. Salamat po. Sila po yung napaka-generous sponsor ko po. Siyempre, sa lahat-lahat po, salamat po sa inyong lahat, sa mga viewers, sa parati pong nagmamarathon po ng aming vlogs. Thank you so much po. Sa lahat po ng supporters ng Jomcar. Thank you so much po sa inyong lahat. Ano pa po? Ma'am Milky Way, makulay na pagsalubong sa ika-19th birthday mo, Baby Carla. Love you from Carla's solid supporters and Jomcar 18 Team Camel Marathoners. Thank you so much po, Ma'am Milky Way. And shout out po sa Carla solid supporters and Jomcar 18 Team Camel Marathoners. Salamat po. And then, thank you so much po
Thank you so much din po sa Jomar Solid supporters, sa nalingaman ko yan. Thank you so much po. Tita Faith, Tita, wala, wait lang po. Tita. Hinga po, hinga muna. Wait lang po. Sobrang bilis po ng comments. Yan, salamat po. Wait lang po. Ng Tita Esther po ulit. Salamat po. Team Diamond. Shout out Bebe Carla. Kay Mamu Melissa. Tita Early. Tita Early Pascual. Sisi Yang. Tita Marilyn Rogelio. Sis Beng. At sa lahat ng members ng Team Kamote. Thank you so much po sa Team Diamond. Sa mga titas po. Kila Mamu Melissa. Kila Tita Early po. Kila Ma'am Siyang, kila Tita Marilyn Rogelio, kila Tita Beng, at sa lahat po ng members ng Team Kamote, sa lahat po ng members and admins ng Team Kamote. Thank you so much po sa inyong lahat. Thank you po! Salamat po! O, tisamahan niyo ako dito. Nahihiya na ako. Yan po. Natahimik po ang ating kapaligid. Ma'am Igorotang Provinciana. Salamat po. Happy birthday, Carla Bells. Thank you so much po. Thank you po. Thank you po. Faith. Happy birthday. Ay, Ma'am Faith. Salamat po. Ano yun? Happy birthday, Bebe Carla. Stay humble and matatag. We love you. Solid Jomcar supporters. Thank you so much po, Tita Faith. Shout out po sa Jomcar supporters. Salamat po. Solid Jomcar supporters. Thank you so much po sa inyong lahat. Mamu, thank you so much po. Happy birthday. I love you, love. Love you po. I love you po. Thank you po. Thank you po. Love you, love. Thank you po. Salamat po. Thank you so much po. Tita Bell Vlog, salamat po. Thank you so much po. Salamat po sa inyo, sa inyong lahat po. Ma'am Beth de la Peña, salamat po. Miss Nana, happy birthday to beautiful Carla. More birthdays to come and good health to you and to your family. Love you, stay matatag, mahal ka namin. Love you po, we love you po, Ma'am Miss Nanya. Thank you po. Thank you. Ano ba po? Thank you po. Love pa nga. Si Mamo po ay. Thank you po. Salamat po sa inyong lahat. Love. Thank you po. Tito Andy, thank you po. Stay humble and stay strong. Ganda ng red teddy bear. Love, Tito Andy. Thank you po. Cute nga po ay. Salamat po. Tita Lorely Bergara, yan po. Sa mga titas, pasensya na po sa mga nakakalimutan ko. Salamat po, Tita Lorely. Thank you po. Hinga po muna ako. Wait lang po. Tita, madami pa po akong hindi na siya shoutout. Wait lang po. Mami ni Sayon, Sir July, salamat po. Tita Tess Luna, salamat po. Tita Marites, salamat po. Sino pa po? Tita, salamat po. Salamat po. Ma'am Julian Palataw. Salamat po, Ma'am Julian Palataw. Happy birthday. Tita Michi, salamat po, Tita Michi. Shout out po kila Tita Shi, Tita Chi. Yan, thank you so much po. Kila, wait lang po. Ano nga yun? Kila Tita Shi Salcedo. Salamat po. Kila Tita Chi. Kita Ola Ola. Salamat po. Happy 19th birthday, Carla. Today is all about
you. Salamat po, Ma'am Glenda. Thank you po. Salamat po sa pakulay. Salamat po sa pagbati. Thank you po. Tita Achi Cheng, salamat po. Happy birthday, Carla Bells. We love you. Thank you po, Ma'am Achi Cheng. Salamat po sa pakulay and sa pagbati. Thank you po. Thank you so much po. Hinga. Ma'am Ami. Ayan, Ile Kanal. Thank you so much po, Ma'am Ami. Wait lang po. Tita Celon Vlog. Happy birthday, Baby Carla from Jomcar Funds for Life. Solid Jomer supporters, Team Baliw. Yan. Thank you so much po kila Tita Celon Vlog sa Jomcar Funds for Life. Shout out po. Thank you so much po. Solid Jomer supporters. Salamat po sa Team Baliw. Thank you so much po sa inyong lahat, titas. Sa mga members and admins, thank you po, tita. Salamat po. Ma'am Joy Pabalan, salamat po. Happy birthday, Baby Carla. Salamat po. Thank you so much po sa inyong lahat. Po. Tita Lourdes, salamat po, Tita Lourdes. Kay Ma'am Sikora, salamat po, tita. Thank you so much po. Ma'am Maji Mahada, salamat po, Ma'am Maji. Ma'am Marimar Mix Vlog, salamat po. Happy birthday, Baby Carla. God bless you, baby. Be humble lang. Salamat po, Ma'am Marimar Mix. Ma'am Marimar Mix Vlog, salamat po. Aray ko. Tita Amani, Tita Tess of Turkey. Salamat po, Tita Amani and Tita Tess of Turkey. Salamat po. Thank you so much po always sa support. Titas, salamat po. Sa lahat. Meron pa po. Yan po. Yan lang po. Nagluloko po ang aking. Yan po. Gusto ko rin pong mag-thank you sa SGenetics 18s. Yan, thank you so much po sa mga tita sa SGenetic 18, Tita Julie, Tita Meraldine, Tita Sheila, Tita Ga, Tita Alma, Tita Rose Catedriela, Tita Mary Jessie. Salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po. Pasensya na po sa aking pronounce sa inyong mga pangalan. May iba po na matitigas. Sobra pong hirap pag ano po ay. Nasaan po? Si Love. Shout out daw po kay Love. Kinikilig si Sir July. Hello po, Sir July. Thank you po. Shout out daw po kay Love, Tita Love. Salamat po, Tita Love. Tita Love Summer Rain. Thank you so much po, Kuya. Ayan, si Kuya, yes. Thank you so much po, Kuya Ruel Matubang. Thank you po sa pagbati. Thank you so much po, Kuya Ruel. And thank you so much po. Punta po kayo bukas, Kuya, ni Rachel. Punta po kayo. Salamat po. Tita Love Summer Rain, salamat po, Tita. Tita Esther, salamat po. Thank you po. Wait lang po. Ma'am Kat Agabaw, happy birthday, Baby Carla. God bless and I love you, Jomcar. Thank you so much po, Tita Kat. Ma'am Alma Hubilio, salamat po. Happy birthday, Pretty Carla. Love ni Papa Jom. Salamat po. Thank you so much po sa inyong lahat.
Thank you po, Tita Gemma Pilais. Salamat po. Tita Ami Mamak, salamat po. Calvario ng Europe, kay Sir Dan 18, kay Tita Love, saan po lechon? Wait lang po. Thank you. Thank you po. Wala po kayong naririnig. Thank you po. Thank you so much po. Sheesh. Sabi po na Sir Jason. Ay! Wait lang po. Hello. Sorry po. Titi. Sheesh! Sobrang happy na naman, guys. May pa I love you too. I love you pa nga kanina. Thank you po, Sir Jason Albasan. Thank you po. Thank you po. Salamat po sa inyong lahat. Thank you po sa lahat po ng nagbabati. Wait lang po. Iisa-isahin ko po kayo. Salamat po. Tita. Yan. Tita Julian Palataw. Salamat po. Ma'am Grace Libwit. Salamat po. Ma'am Jingjing Maduro. Salamat po. And po, shout out po sa 4,800 live viewers. Salamat po sa inyo sa pagsama po, sa pagsalubong po, sa pagbati po sa aking kaarawan. Salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Labang. Yan, thank you po. Meron pa po kay Tita Kenny, salamat po. Kay Tita Marilyn Shimabuku, salamat po. Tita Shi. Wait lang po. Tita. Wait lang po. Diyos ko po. Excuse me. Okay lang po ako. Si Kuya Jens. Salamat po, Kuya Jens. Thank you po. Kuya Jens. Kuya David Vlog, salamat po kuya sa pagpunta sa aking live. Thank you po. Kuya Day, happy birthday. See you mamaya. Yes, thank you po. Thank you so much po. See you po. Kila Kuya Jens. Salamat po. Tita. Yan. Sir Jason Albasan, basag na naman ang lamesa ko dito sa kilig. Yan, grabe naman po ay. Thank you po, Sir Jason. Kila Tita Shang Romse, salamat po. Tita Jolly, Tita Rosie de la Puerta, salamat po, titas. Salamat po. Aray ko. Ma'am, Tita Alma Jubilio, salamat po. Tita Risa Cutie, si Kalingap Hana, nandito Carla Bell. Si Ate Hana po. Ate Hana, thank you so much, Ate Hana. Shout out po kila Tita Beth. Ano nga po ang pangalan ng mama ni Kuya Dan? Yan, thank you po. Mas shout out po, Tita. Si Ate Hana, kapatid ni Kuya Dan po. Thank you so much po, Ate Hana. Okay lang po. Thank you po. Ano pa po? Ma'am Nika Maika, salamat po. Happy 19th birthday sa maganda naming dalaga. Thank you po. Thank you po, Ma'am Nika. Thank you po. Miss Life, happy birthday Carla Bells. Stay positive and stay pretty. Salamat po. Ate Lynn Molina, salamat po. Happy 19th birthday Bebe Carla. Stay humble and beautiful. We love you, Jomcar, always. Salamat po sa inyo. Salamat po. Ma'am Babet Rometo, salamat po sa pagbati. Salamat po. Ma'am Lani Riantaso, salamat po. Ma'am Lani Riantaso, salamat po. Happy 19th, Bebe Carla. Happy 19th birthday, Bebe Carla. God bless yan. Thank you so much po, Ma'am Lani. Salamat po sa palipad. Salamat po.
Yan, kila Tita Sinaida, salamat po. Tita Anonymous of USA, Tita Maria Cristina Suji, salamat po. Kila Tita Irene, salamat po. Yun po, hinihingi ko po yung mga listahan ng mga generous sponsor po, ng mga VIP sponsor po, kasi di ko po sila na-shout out. Pasensya na po. Yan, thank you so much po sa inyo. Wag na po kayong magtampo po. Thank you po. Mamaya po. Thank you po. Ma'am Tita Gemma, salamat po. Tita Roselda, salamat po. Ano pa po? Ma'am Agnes Belis, happy birthday, baby Carla. Stay strong and humble. God bless you and your family. Be safe always. Salamat po, Ma'am Agnes. Thank you so much po. Ano pa po? Isa pa po. Yan po. Kila Sir Manuel, ang tagas. Kay Tito Manuel Kayanan po. Thank you so much po. Kay Kuya Benny, Sir Benny, salamat po, Tito Benny. Thank you so much po sa inyong lahat. Ma'am, Tita Diyos ko po, ang tagas. Tita Beth Villegas, Team Azure, salamat po. Tita, happy birthday, Carla. Salamat po, Tita Beth Villegas, salamat po. Ma'am Grace Saino. Ma'am Grace Saino, wishing you the best years ahead. Be good always and pray always for guidance and protection. Thank you so much po sa inyong pagbati, sa mga wishes sa mga wishes niyo po. Thank you so much po. Kula na kagad. Salamat po sa Indong Gabus, Maray na Banggi po. Ate Rose Ann, salamat sa pagbati. Thank you, te. Yan po sa mga angels, salamat po sa Indong Gabus. Mabikol na lang po ako para po day ako mahidapan. Salamat po, Tita Norfina. Tita Norfina Hajimula, salamat po, Tita. Good night, Baby Carla. Happy birthday. Salamat po. Ma'am Maribek Q, salamat po. May basher po, salamat po sa pagbati. Thank you po. Thank you po. Ma'am, yan, thank you po. Ma'am Ivana Annabel, salamat po. Jom Carl Papa 75. Thank you so much po. Kalingap Tata, si Kuya Tata, salamat po sa pagpunta sa live po, sa pagpalipad. Thank you so much po. Happy birthday, Carla. Mega love. Shout out, Jomcar. Ma'am Shiyang, nandiyan po si Kuya Tata. Ate, nasaan ka na? Ano nga yun, ate? Tayang? Tita, thank you po. Tita Cherry Joy Bakod, salamat po sa pakulay, Tita. Thank you so much po. May mga hindi pa po ako na-shout out. Yun pa po. Ma'am Naida Castro, salamat po. Jomcar Solid Kalingap, salamat po. Salamat po. Tita Saint Ponce, salamat po. Salamat po sa inyong pagbati po, sa inyong lahat po. Thank you po. Kay Tita Mama Cel po ulit, thank you po. Sa Team Manila, Tita Rose, Tita Chris, Tita Euphemia, Tita Ronaline, Tita Marilu, Tita Ann Filesa, Tita Josephine Naida, Tita Nancy, Tita Nelia Saludes, Tita Celine, Tita Leng Moyko, Tita Delia Nelia, Tita Desera. Salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po sa team ni Mama Cel. Salamat po. Thank you so much. Shout out po sa inyo, sa mga tita. Salamat po. Kalingap Tata. Wow! Mega love shout out sa lahat. Kay Ma'am Yang Mi here.
Happy birthday ulit, Carla. God bless. Thank you po, Kuya Tata. Punta po ikaw bukas. Salamat po. Thank you so much po, Kuya, sa support, sa pakulay, sa pagbati. Thank you po. Salamat po. Ma'am Mario Dilarama. Salamat po. Thank you so much po. Happy birthday, Bebe Carla. Pa-jacket naman. Thank you po sa pakulay. Pasensya na po, tita. Hindi na muna po ako nakakapag-jacket po. Kasi, ibang ano po yung ginagamit ko. Ibang device. Tsaka po ibang, tawag po niyan. Ibang account po yung nakalagin po dito sa binabasahan ko po. Thank you po. Thank you po ulit. Yan. I just want to thank po ulit. Thank you kila Tita Mai, kay Tita Admin Joanne B. Salamat po kay Tita Admin Rosalie, kay Tita Admin Jelby Taiwan. Salamat po. Thank you so much po sa inyo, sa mga titas. Salamat po. Ilang minutes na po ako? Hindi pa naman ako 1 hour. Yan. Thank you so much po. And grabe po ay 5,010 live viewers. Salamat po sa inyo sa pagsama po sa akin. Sa lahat po ng nanunood. Sa lahat po ng nagko-comment. Salamat po. Yang TV, miss you, Tata. Miss you daw po, Kuya Tata. Yes. Ang saya naman po ay. And thank you so much po sa pagsama po sa aking live. Salamat po. Happy Kojak Gonzalez, salamat po sa pakulay po. Happy birthday po, Miss Carla. Thank you so much po. Salamat po. Shout out po. Thanks. Sino pa po ang hindi ko pa po na shout out po? Salamat po. Wait lang po. Ano yan, ate? Your mama Cynthia is in the house. Yan, mama. Thank you, mama po. Mama, good night na, mama. Magturog ka na po. Alas 12 na, alauna na. Ihanda mo na po, mama, ang speech mo sa aga. Thank you po. Ma'am Wow Life TV, happy birthday, Bebe Carla. More blessings to come. Thank you po. Salamat po. Happy birthday na, Carla. Basahin mo lahat ng nagpapakulay. I love you. Opo. Thank you so much po. Yan po. Ulitin ko po. Kila Tita Karen, Tito Andy, Tita Leia Kaleka. Ay, nawawara. Salamat po sa inyong lahat po. Kila Tita Connie, kila Tita Jenny. Thank you so much po. Sir Marvin Trinidad, salamat po sa pakulay po. Thank you so much po. Grabe. Thank you so much po sa inyong lahat. Nawawala na naman po ako. Wait lang po. Yun po. Thank you po. Ma'am Babylin Paula, happy birthday, Carla. Silent viewers and supporters. Lahat ng love team ng Kalingap here in Kuwait. Nasa Saudi lang ako nang simulan ko panoodin, umpisan ang vlog sa'yo. God bless. Salamat po, Tita Babylin Paula. Thank you po sa support sa Team Kalingap. Salamat po. And then, sa mga titas po, sa Team Marathoners, thank you so much po always. Yun po, laking tulong din po yung parating nagmamarathon po ng aming mga uploads. Lalo na po ng Jomcar. Thank you po. Kay Ma'am B of Japan, salamat po. Ma'am B of Japan and Tita Arceli of Israel. Salamat po sa inyo. Thank you so much po.
Tita Narfina Hajimula, salamat po. Tita Achiching, salamat po. Yan, syempre po, kila Kuya Rab and kila Kuya Val, kila Lolo Val. Yun po. Bukas na lang po, ma-message po ako sa and ma-message din po ako sa kanila. Salamat po. Kuya Rab, thank you po. Parati. Salamat po. Hindi ko po aram na naman ang sasabihon ko. Happy birthday, Carla. Stay pretty and humble. Stay pretty and... Salamat po, Tita Rian Nieba. Salamat po. Tita, Ma'am Celsa Anselmo, salamat po. From Lola Cell of Tarlac City, I'm your avid listener from Tarlac City. Happy birthday, Carla. Hindi kompleto ang araw ko pag hindi kita napapanood. Thank you so much po, Ma'am Celsa Anselmo. Salamat po and shout out po kay Lola Cell of Tarlac. Thank you so much po. God bless po. Ingat po kayo dyan parati. Thank you po sa support. Alin po yun po. Carla, bago ka mag-end live, sana may pag-good night love sa ago mo para masarap ang tulog. Thank you po. Sino po yung nag-comment po? Tita Risa Cutie. Thank you po. Ay, dapat may ano ko. Salamat po. Ma'am Marilyn Mendoza, salamat po. Happy birthday, Carla Bells. Si Mama, iyakan portion. Cynthia Tupulars, Mama, iyakan portion po. Love you, ate, always. Love you, Mama. Good night na po. Magturog na. Alauna na. Mega love shout out po sa 5,000 live viewers. Thank you so much po. Wait lang po. Thank you po. Buhay na buhay ang tayang. Happy birthday, Carla Bells. Stay sweet and humble. Salamat po. May tayang po dyan ay. Sir Jason Albasan, Nanay Cynthia Tupular, shout out po. YouTuber na din si Mama ay. Vlogger. Ayan. Thank you po. Salamat po sa inyong lahat. Yun po. This is the second time na magbe-birthday po ako sa Kalingap. Thank you so much po sa inyong lahat, sa support, sa love, na binibigay nyo po sa amin, syempre, sa Jomcar. Tawag niyan. Syempre po, kay God. Unang-una po is, nagpapasalamat po ako kay God sa lahat po ng blessings. Talagang simula noon hanggang ngayon. Grabe po, sobra pa sa sobra yung binibigay niya sa akin. Sobra pa sa sobra yung dinasal ko, yung binigay niya. Kaya, thank you so much po sa inyong lahat. Wait lang po. Yun po. Ma-message na lang po ako bukas. Nagtitig. Tita. May basher po ay. Tita Ana Van. Salamat po, Tita Ana Van. Thank you po. Ano na po ang sasabihin ko? Tita Love, happy birthday, Gandang Carla from Team Baliw. Tita Glo, Tita Janet, Tita
Tita Lucel, Tita Kay, Tita Flor, Founder Darlene. Thank you so much po sa mga titas. Kay Tita Love, thank you po sa mga titas po sa Team Baliw. Kila Tita Glo po, kila Tita Janet, Tita Locely, Tita Lucel, Tita Kay, Tita Flor, and kay Tita Founder Darlene. Thank you so much po. Thank you po. Tita Rosa Musende, salamat po. Sir William Enriquez, salamat po. Ano nga pa po ito? Kuya David's Vlogs. Malive ka po, kuya. Di ko lang po alam kung magla-live po si Kalingap Jomar po. Ma'am, ano yan? Ma'am Hermelina Dobot. Salamat po sa pakulay. Happy birthday, Bebe Carla. Hope you like the perfume Eternity I gave you. Love from Paris. Thank you po. Alin po kaya yun? Lingawan ko na po yun. Basta po, thank you po. Salamat po. Tita Julian. Nawara. Tita Linlin, salamat po. Happy birthday, Carla Bess. And thank you to Kuya Val and Kuya Rab at sa buong Team Kalingap na gumagabay sa iyo mula nang matagpuan kanila. Stay humble, bebe. Thank you po. Salamat po. Yun po. Sa mga VIP sponsor po ulit. Kila sa Jomcar 18 po. Team USA and Australia. Kila Tita Connie Sanchez. Kila Tita Jenny. Tita Jem Marquez. Kila Tita Maylin of Las Vegas. Kila Tita Tess of Australia. Kila Tita Karen po of New York. Thank you so much po. Kila Tita Lorna Pareño, salamat po. Kila Tita Early Pascual, thank you so much po. Yan, thank you so much po. Ay. thank you so much po sa inyong lahat. Nawaraan na naman po akong buhay. Natutungka na po ako. Salamat po. Happy birthday, Bebe Carla. Love you always, and Jomar. Ano daw pong meron bukas po? Ano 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 po? Tita Weng 27, Team Azure. Ignore mo, Bebe Carla. Okay po. Thank you po, Tita. Tita, ano yun eh? Tita Losami Sam, Carla Bells, may your day be filled with love and surprises. Stay humble always. Thank you so much po, Tita Lusami. Tita Lusami Sam, thank you so much po sa palipad, Tita. Salamat po. Tita Lusami. Tama. Tita, wait lang po. Yan. Salamat po sa inyong lahat. Ma'am Vicky Rupa, salamat po. Yan po, pasensya na po sa mga hindi ko po na shout out dyan. Salamat po sa inyo. Sa lahat po nang nagpaabot po ng pagbati. Salamat po sa mga wishes sa mga wishes niyo po. Thank you so much po. Sa lahat po na sumusuporta po sa akin, sa amin. And thank you so much po. And mag-end live na rin po ako. And thank you so much po sa lahat po ng sumama po sa aking live. Sa lahat po ng nagpakulay, sa mga titas po ulit, sa mga titos, sa mga VIP sponsors. Salamat po. Yan, good night na po. Good morning night na po. Thank you so much po. Ay. Ngayon ko na po ito babanggitin. Ano?
Yun po, mag-end live na rin po ako. Thank you so much po sa inyong lahat po ulit, sa lahat po ng sumama sa akin, sa pagsalubong po sa aking birthday. Thank you so much po. Sa mga nagpakulay po, thank you so much po. Sa mga yun po, sa mga bumati, we love you po. Yun, thank you so much po sa inyong lahat. Good morning na po, good morning. Thank you po. Salamat po ulit. Good night, love. See you on my next vlog po. Good night, love. Good night po. Love. Shout out. Hey, love. Thank you so much po. And live na po ako. Thank you po ulit. Love you po. Sa mga nagpakulay, sa lahat po ng sumama sa aking live. Thank you po. Good night na po. Then, patamsak-tamsak din po bago po tayo mag-end live. Salamat po. Thank you po. Naubusan po ako ng energy. Thank you po. Good night po sa inyong lahat. Good morning na, Bebe Carla. Sleep well. God bless. Rest ka na. Thank you po. Kayo din po. Ingat ako. Ingat po kayo. Yan po. Magla-live daw po si Kalingap David. Yan. Supportin po natin si Kuya David's vlog. Salamat po. Sila Kuya. Yan po. Sila Kuya Neil. Sila Kuya Jens po. Salamat po. Good night na po. I love you po. Thank you po ulit. Good night, love. Good night, love. Good night po. Love you po. Thank you po.